Khrista nung atianu tajungtem, ni asenok den mulungdangtsü otsü ka den Tsüngrem o ajanga nenok ajak ajungshiner. Scotland nungi mezüng Scottish nunger missionary ana New Hebrides Island-i mission mapa inyaktsü ao. Saka tena tonga lidang, idakji aliba yimertemi tena tepseter chiadok. Kechiaser parnok cannibals, nisung shia achiba kin ka liasü. Iba sülenjibo iba lima jagi mission mapa inyaki aotsü aikati temulung molutet. Saka küm ishika lir John G. Paton iba nisung shia achiba lima New Hebrides Island jagi missionary ka ama aotsü mulungtet. Saka tsürabur anir arogopur metemer ajaki, na parnoki tepseta chia lira tu ta süngtem. Saka pai parnok dang, ni tang taküm lia Tsüngrem tushia pa tenzüktetra, ni nisung shia achiri chiaka mesüra leper nung mesenaki chiaka, ni asoshi kecha takoksa mali. Kechiaser shia aruba anogo nung asen kümtetdakba Yisu Khrista ama, nia tapensaba nung shia arutsü ta shir, pa mission mapa asoshi apuso. Pa aser kinungtsü Mary Paton tena November 5, 1858 nung Tanna taser New Hebrides nung Southern tetsülen asükong ka adong aser idakji ki tela ka yanglu. Kinungtsü tena tonger ita asembuba nung jabaso peter aso, saka kinungtsü jabaso sür anogo 19 lir, ramen agi shiranga süadok. Aser jabaso petera anogo 36 tain asüdang shiranga asü. Temeimtsü ka kanga dang rongjena temulung shiranga John G. Patoni kinungtsü aser jabaso pa kisangi alitur remadoktsü. Aser idakji aliba nisung shia achirtemi kinungtsü aser jabaso tasü mangji kateta chia lir ta sür, pa kinungtsü aser jabaso leperji nükasa mejang ta shir. Idakji aliba nüburtemi pa aiben tepset tsümrang, saka Tsüngrem taochi ajanga pa kümzük. Saka iba tena ali nung pa melitettsüsa aküm, anungji New Hebrides Island nungsa Aniwa ta sür tesem ka nung mission mapa tenzük. Pa idakji küm 15 tashi mission mapa inyakdang, iba Aniwa Island nung alirtem timba ka Khrista dangi ani aru. Temeim külem Tsüngrem tenzükertem, na tenzükba wadang nung koda asütsü ta shisabulua liasü, mesüra tezüdanga liasü. Na tetsübu Tsüngrem na den lir, pai na yaritsü. Otsü nung tangarbo, nisung shia achiba limai oa, kinungtsü aser jabaso taküm bendang lima nung tembangaka, mesüra pai tenzükba nüburtemi pa tepset tsümrangaka, pai taliang bendanga agüja tenzükba yong aika Khrista dangi ani aruadong. Anungji asenokbo timtem arema, koda ser tali bendanga agüja tenzüktsü tang nükjidong südi aruma. Na tenzükba arogo mission field aser ministry wadang balalaji anepalutsü asoshi Tsüngremi na toktsü. Anungji anatidang sarasadema ajemalua Tsüngrem akümtsübua tenzükra takok angutsü akok. John Nock-ibo, Give me Scotland or I die. Kü nem Khrista asoshi Scotland ajunga koa mesüra ni südi ta shia akok. Süra ministry nung na tejangraba kechi? Na na asoshi lir asü mesüra nai tenzükba nüburtem asoshi lir? Teyar Pauli Philippi 1:21 nung, ni asoshi taküm alibaji Khrista aser tasütsüji tajangzük lir ta shiba angur. Temeimbatem, anatidang Khrista asoshi tenzüktetra tajangzük lirko. Tsüngremi nenok ajak moajang. Amen.